Azul fell-awen, ass-a kan qqaren-ak ilaq i tessewwet. Acu xtareɣ? Xtareɣ ad sen-d-ssewweɣ ass-a ayen mi semmiɣ amendriw. Amendriw d ayen isehlen mliḥ mliḥ. Acu ilaqen? Aksum n iɣden, d leḥwal n tcekcuka, neɣ d ifelfel, ifelfel aṭerci, ifelfel n iteqqsen, ṭumaṭic, tibṣelt, d kra n tefxac n teskert. Amek as-nna-y unaẓur n waggaẓ, axxam n gulac tiskert mačči d axxam. Di leḥwaǧ aɣrum, aɣrum akken tebɣam, yezmer ili anka, niɣ d ameqqran ciṭuḥ, niɣ d tameṭluḥt. Di leḥwaǧ afrmaj, afrmaj n rṭban. Donc, ass-a wwiɣ-d La Vache qui rit, tzemrem ad txedmem afrmaj nwen ibɣan. Neḥwaǧ lqesber, waḥed lmeɛdnus. Di neḥwaǧ, amek as-qqaren, lmelḥ, kra n wacnaf, ifelfel n aberkan, d ukemmun, zzit uzemmur. Voilà, ayen yeɛnan awalen nesseqdac, nekkes-d i dictionnaire n teqbaylit, amawal n teqbaylit tafransist. Amɣar iqṭa-d deg yignan-is am zik, c'est bio. Tanemmirt-nwen, tura ad nɛeddi i, amek as-qqaren, taseddart tis snat. Ihi, ad s-nernu kra n ddrur n lqesber d lmeɛdnus. Ad s-nderrer ayen umi qqaren akemmun, ifelfel n aberkan. Aberkan. Ad s-nernu kra n lmelḥ. Aksum yelha ma ternam-as lmelḥ, xaṭer bac ad d-yeffeɣ akken ibnin. Ad s-nernu kra n izir n wacnaf. Nezmer ad s-nernu ciṭuḥ n zzit uzemmur. Niɣ zzit uzemmur daɣen tzemrem ad s-ternum i taggara maṭi. Ad tɛejnet amek ilaq. Ad t-nesselxes, ilaq ad ilxes mliḥ, lwaḥid tiskert, d kra n lebṣel. Voilà. Ihi, i nfettet aksum aneɣdan i daxel n tmeqliwt-a. Donc, aksum yelha ma la yettwafettet. Voilà, bac yeddiw mliḥ. Deg tama nniḍen, ad nessewjed tcekcuka. Tcekcuka deg-s tibṣelt, deg-s ifelfel, deg-s tiskert. Ad s-nernu taṭumaṭict. Ad t-nǧiddiw. Ihi, kan newweḍ-d i taggara, ad negzem aɣrum. Akka. Voilà, tamendriwt. Ad s-nekkes talqa n zdaxel akken tebɣam. Voilà, ad neddem afrmaj. Ad s-t-nessus da. D usi, d usi ufrmaj. Syin akken ad as-nernu aksum, akken iwata. Taɣenǧawt n tcekcuka. Nɛawed ad as-nernu kra ufrmaj sfel. Nezmer ad as-nexdem kra n zzit daɣen. Nernu kra weksum, ma ixuṣṣ dihin. Win ma ɛeǧbent les frites, nezmer ad s-nernu kra n tefritin. Ahan negzem-d ass-a akken tijegruṭin, mais tzemrem ad tgezmem daɣen timeqyasin. Voilà, ciṭuḥ ufermaj. Voilà. Hatta tmendriwt. Kan newweḍ-d di taggara, amek as-nenna, nekkni teɛjeb-aneɣ cwiya twaqsa. Cwiya twaqsa yelha. I neɛreḍ ad nẓer amek i d-teffeɣ. Tamendriwt d wawal.